Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikambiyag itakat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Romeo, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagbalinak a naimot kadagiti katugangak, gaputa sa andak idi akayat, nga agbalin a manugang da. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Romeo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ilutom man natin ginatang ko amanok, Delia. Anya aluto ti kayat mo? Kayat ko ti adda sabaw na. Itinulam, kan lao kamot na iti bulong ti marungkay. Alaman nga ron, tapno makasabaw mamut da tao, sana puro prito latan. Agawa mo rin agluto tay. Agpasadak mananita. Total, awan pa'y matrabaho iti bangkag. Nagaikak mo't na nagitimulak. Sige nga ron, mapana ko nagluto. Apalitan nakamalo kong awit mo. Naluto kong dyan palutom lakay. Mangan ka numabisin ka. Mapan ko ipadigo kada tatang kananang daytoy. Nang ibaga amapan mo ipadigureta. Adumat dyan lutok lakay. Itad ko mat daytoy ata pangramananda. Isublim dayta. Siyak tigim madang iti dayta. Isaasaan mo nga itad karag iti dadakkel mo. Apay ka di akasta ka, Romeo. Apay nalipata mahon asaan dak akayat ididag iti dadakkel mo. Taday di nga Emilio ti kayat da apakya asawaam. Ay na, Romeo. Nabaybayag daytan. Saan mo pa'y lakad yan nalipatan? Jak tumalipatan ti panangab abog ni tatang mo kanyak no mapanak iti balayaw. Kastamot iti pasagid ni nanang mo no makita na iti kalsada. Lipatom kumamot daytan anapasamak, Romeo. Kaasimat dananang kantatang. Agsalugan ti pigsada. Saan dan ang makasapol iti para iti bagbagida. Awan bibiyang ko. Basta isublim dahi ta nakamalukong no kayat mo tinasayaan. Nagmalasak mo tayo. Ti pala ina ni Delia dahi ta sumungad. Bayak nga aglugan iti tricycle ko. Papanan nyo na. Ijay man ilay, barok. Ala, aglugan kayo. Ngam saan alibre Nasken nga agpasahi kayo. Ha? Apay, awan pagpasahi Ay, andamot kid Matlagaya. Siguro, tiyam-tiyambaan nyo ti tricycle ko apagluganan tapno makalibre kayo. Ay, saan mo't? Naira na laang asikati nakaparada nga agkarkarga. Tay na kunakaon, saan alibre to'y tricycle ko. Masapol nga agpliti kayo. Apay, akasla na laos-launay tiguram kada kami. Apay, nalipatan nyo, tinararamid nyo kanyak. Nalpasan day, jay. Asawam mo't tanti anak may. Iso asaan kumamot akasta ti tratom kada kami, Kaya't yung taglugan kanyak, wano iji kayon sumaruno at tricycle. Aglugan akan ka, tagdardarasak. Saan kayo nga ruda na sumanaw? Agtugaw kayo lang dita, taaguray tayo ti kadwayo pasayro. Amok asan nyo akabala na bayadan ti one trip ko. Papa na, adamot sa akong awit mo. Saan ka kadi ang mapanagpasada ita? Saan? Mapanak agburas iti mais nga ilakok. Nangina ti presyo ti mais ita. No kasta, mabalin ng jamais mo. Uy, tiyamba nga rod ta nangina ti presyo. Ala, mapan ka nga rudan agburas. Mangilakam ka man iti ilintak. Makapangpanganak iti nalinta ang mais. Sumurot kalangan kanyak tao may kamangalay ti ilingtam. Huston to merinda kinton sumangputak. Mabiit lang nga tag jacket ka nagpantalunak. Urayon na kon. Mabalinan da ito niya ilintak lakay. Umuna akon. Sige nga rod, ilingta mo na. Tapno mabalinan na pa man na makasangputak. Wen, mabit lang mat ang maluto da ito. Sige, mapanakon. Sige. Darasik tiyag buras. Iti kasta. Makaaduak iti ilakaw. Sigurado man na nadakal ti paglakwak. Nasken nga agawaak ti agurnong para iti panagadal ti kakaiso na nga anak mi. Manulangan na tawen, high school taon. Nay,
Agburburas ka matgayam iti mais mao baraw. Nay, da kayo matgayam tatang. Nagapon niyaw. Napanak nang iwayway tinwang ko Kasta ka day? Mabalin ka diti dumawat iti mais mao baraw. Uray, may salaan kumaakilaw. Anya? Ay, nangina ti presyo ti mais. Ita, ibagayaw, adawatan nyo lang. Ha? No kayat yo ti mais, gumatang kayo. Ha? Ay, awan matawit ko kwarta. No awan awit yo akwarta. Umay kayo iji balayin ton madamdama. Taimingan nyo ang makasangputak. Isuntumod ti panangalayo ti mais. Naskan nga ikilok ti itod ko kada kayo tapno sa anak amalugi. Sige nga raw. Mapanak to ijay balayaw inton madamdama. Unay ka matan, Romeo. Apay nga inawat mo pay lang dyan bayad ni tatang iti mais. Para may sakilo laang mat. Di mo lakat maiturod matan nga ipadawat. Apay ko mga ipadawat ko nga. Kat nagbanugak mat nga imula kan binuras. Panunutam ko mamat anaganak ko ida. Nalabas mat daytan nga aramidam, Romeo. Apay ko maapadawata kita. Kat sandak akayat amanugang. Kat, kastalat tangarudan ti aramidam. Saan mon ang mapakawan dagiti dadakkel ko? At saan damot adumaw dawat iti pamakawan? Ay na, makapasuron ka. Makapasair mat ti aramidam ka dagiti dadakkel ko. Imutam mat launay idan. Oray tamulak mo ti imot ka. Nagbanugak mo. Saan mo mata nagbanugan? Apay nakasukat ka. Sa dino ti papanam? Mapanak nagsapol iti trabaho. Tapno adamot may tulong ko kadagiti dadakkel ko. Anya? Sino nga iti agasikaso di ti balay? Magsiasikaso iti bagbagi na. Dakkel mo ti anak ta. Saan ka madanagan? Tano makasapulak iti trabaho. Trabahuwag amin at trabaho dito'y balay. Sakbay apo manawak. Makamuka man langan o dahi ti kayat mo? Una, kaputa masaksak kita na kamangkit kita nga imutam dagiti dadakkel ko. Kat no nagalasmat ngamin ti ugali da. Awan mat dakas nga aramidan daitan ken ka. Si kakit di at tinagalas ti ugali na. No, anya manan dahi ta nakamallo ko nga awit mo. Ipadigok kada tatang ken nanang. Saan akong amagawidan nga agpadigong, tasyak mo't tinanggatang iti dayto nga ipadigong. Anya ngamin dahi taya. Sinigang ababoy. Adamot lang nabatay para kada tayaw. Katanda alangan nasa anak ka mangibati. Kunak ano itod mulatan kadag iti dadakkel mo ti matgedam. Para kada tayo amin ti matgeda, Romeo. Apaya nakaawag ka, Rita, ading ka. Manong, masakit ti asawag. Naka-confine ita. Mabalin ka di asublatom mat ni nanang. Total, mano atawon matan asyak ti pagnanaadan na. Dita ko mamat ayan mo nga agnaad. Awan ngamin kadkadwana di ti balay. No kasta nga addaak iji ospital. Ay katuwa na. Saan kamot kami ngagtagtagari? Amok nga raw, nakasta ti sitwasyon mo. Umay mo nga rod sukunan ni nanang. Nga lang nga raw. Urayan nak dita, ta umay ko sukunan ni nanang. Sa dino ti ko na mapapanam? Mapan ko sukunan ni nanang. Dito'y pailang balay nga agnaid. Anya? Taapay? Sana maasikaso ni Rita, ta nakakonfine ti asawa na. Kasta? Apay, saan mo akayat nga umay dito'y ni nanang? Apay kumaasan, kat balay mo matday to'y. Ngamsaan mo ang mauray nga asikaswag ti inam. Sikat ti mga sikaso no kayat mo. Saan pa imot nga inutil ni nanang? Ay, kat nasayaat mo't ang arod no kasta. Manong, nasayaat mo tadakan. Okay, kumusta nga iti asawam? Adda pay lang iti ospital. Anya ti sakit na aya? Naskan kano ang maopera. Ibagam lang, no kasapulam ti tulong. Agyamanak, Manong. Naisaganam ka rin, dagiti usar ni nanang? Wan, naikarga kon iti maleta. Sige nga ron, tagbiyahe kami, tapno saan kami amarabyan. Hindi
Nasingpot ka di mo lang ti asawam. Nasingpit mo at nanang. Apay adamdamagan niyo. Ang mga no na uyong mat. Uno na imot. Ha? Apayasan ka makasumbat. Ang mga no siyak pa'y ti pagapaan niyaw no makipagnaanak ka na kayaw. Saan kayo kadi ang madanagan, nanang? Siyak ti makaammo ka na kayo. Ay kay kayat ko lang hindi may sa balay darita no na uyong dumalang ti asawam. Siyak nga ron ti makaammo ka na kayo. Sana mabalin ngagmay sa kayo. Tamarigatan kayon samot ngagluto iti ka rin niyo. Makabalak pa'y magkide. Angam na saysaya at latano at dakabalayo, nanang. May samot na nakasango dito lamisan. Wano, nalpas kayo ka din, anangan? Nalpasan anakan ti anak ta. Simrekan iti kwarto na ta ada aramidan na nga assignment na. Ninanangay, nanganan. Apay kumaapa ka nag... Siyak mo tinanggatang iti makan. No kayat mo amangan ti inam, agluto ka mo iti kanan na. Anya, nagalas matan ti ugalim. At dakabalay mo ngam saan mo man lang ayaban amangan. Saan ka ding ay sumatyar aramidam kadag iti darakil ko? Imutam ida? Oh, anya ita ti mariknam nga imutak mo ti inam. Pangasim dilya, saan ka kumamatakasta? Kababain ka ni nanang. Anya langan ti makunana. Ammom mat gayam ti agbain. Ammom ka di apirmi mat ti bain ko kadag iti dadakil ko, gapu iti aramidam kadakwada. Sige. Agbalbaliw akon. Basta, pakitaam kumamat ni nanang ko'y tinasaya at kababain. No kasta, pakitamat nga ro, dagiti dadakil ko itinasayaat. Sige. Uwan, bakit? Agbalbaliw ak. Apayakas di ugali ti asawam. Kasla dinak makitkita. Dinak pa'y kasaw. Sandan samot na kayat ti kadak di daw. Pasensya kayo, nanang. Basol kumot ngamin, no? Apayakas di titrato na kada kayo. Kapay, anya ti basol mau. Agap-apa kayo kaday. Nagbalinak ngamin na naimot kada iti dadakkel na. Isa saan mo't na nasaya at ipakpakita na kada kayo ita. Hey, unay kamutin anak ko. Insuro ka, yung agbalin ana imaut. Saan dakmat ngamin hindi akayat, apare ti anak da. Sanda ka lang arudan akayat, ad-ada umpay lang. Ipakitam kit diya, amay kari ka para iti anak da. Oo, nanang. Agbalbaliwak, tapno agbaliw mo ti trato kada kayo ti asawak. Baya mata kasaok ti asawam. Agkidawak iti pamakawan iti nararamid mau. Saan nanang? Siya kung ti makamong agkidaw iti pamakawan. May bayat mo't lang akasaok ti asawam. Tapno mamuan na, asan ko akanunungan ti nararamid mau iti kalabas. Adto iti plitek, barok. Saan nanang? Uray saan kayo ngagplete? Malugi ka no saan mo nga awatan? Sana balay, nanang. Awan mat sabsabali ka na tayo. Kayat ka di asawan da ita, anapakawan na kamain. Kaslakastan, nanang. Diyak ngamin kaya tapakitaan mo't ni Delia iti saan anasaya at ti inak. Ita, amu maunterik na na. Oo, nanang. Kit sapay la kumata, mapakawandak. Maragsa ka nak, no napakawanda kamin, barok. Sapay la kuma, talipatan tayon tinapalabas. Maawatan na kami kumano apay, nga agpili kami iti para iti anak may. Mariknam tumat dayta, inton balasangan ti anak yaw. Ita, nasayatan ti trato kadag iti katugangak Mr. Lonely. Kat kastame ter aramidan ni Delia iti inak, tuy pagayam mo, Romeo. Agyaman nagpagayam Romeo iti dayto apakasaritaam. Nasaya at met, tanaamiris mo amadi ti aramidam. Tay kunadang aruden, saan mo nga aramidan iti padam, ti saan mo akayat nga aramidan dakin ka. Iti may sa pamilya, respeto ken panangipateg ti kasapulan, tapno agtalinaed ti ragsak ken kapya.
Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Romeo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Ken computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.